Ok, nyob zoo na, tam sim no wb pom ob tug hluas nkauj ntxim hlub thiab rau siab tiag tiag tab tom taug kev los tid, tab tom lib TikTok puag tid. Peb mus xam phaj nkawd rau koj saib zoo cas na, nej saib na zoo cas. Ok, peb mus saib tau zoo cas na. Let's go, do it. Txaj muag na. No kuj yog thawj zaug xwb yom. Ces peb sim mus saib seb zoo li cas na. Tsis tsheej a. Peb sim mus saib seb zoo li cas na. Nyob zoo tus muam, nrog koj tham ntsis laib. Koj tau muaj nrog tau muaj txiv? Koj npe hu cas? Hmoob Yaj na. Nej cov twg yog Hmoob Yaj ces tham tsis laib na. Koj nyob twg tuaj? Koj nyob Phu Xaab xwb? Koj nyob Phu Xaab ntag na. Koj ib txwm nyob tid, koj nyob, los yog nej qhov los nyob siab? Kuv twb nyob tid thiab ne, cas kuv tsis paub. Kuv nyob hoob 12. Koj nyob hoob 9 na. Kuj sib ze xwb yog ntawd. Cas tsis pom koj mas yog ntawd. Tsis paub li. Koj tsis tau muaj nrog los? Puas xav tau ib tug thiab? Xav tau ib tug, koj xav tau hom loj loj siab siab qig taub los yog hom zoo cas? Hlub tiag na, tus twg hlub tsis tiag txhob tham na. Tau hluas nraug tuaj txhob txawm mab txais na, nrog koj tham ib pliag tso. Ok, koj puas tseem kawm ntawv? Tsis kawm los? Yog no ua tsi xwb? Nyob xwb no na, yuav tau mus ces nyob xwb no na. Koj ib txwm yeej kawm ntawv dua los los koj tsis tau kawm dua? Kawm txog hoob tsi? Mos 4 na. Koj lib TikTok thiab no puas yog? Koj lib TikTok thiab? Tshaj koj tus npe TikTok rau peb ib pliag puas laib na. Laib kiag kuv tus npe TikTok sau tias Xaum Hmoov Yaj Khun Cing Cai. Xaum Hmoov Yaj Khun Cing Cai na, leej twg tsis cing cai mas txhob los thab tus noob no na. Koj thov saib koj tus TikTok hauv xov tooj ko ib pliag puas laib. Ok, los saib, los saib tau na. Coob kawg na, leej twg pom ces pab tiv tam kuv thiab. Ok, li ntawd ua tsaug ntau na.